skriðdrekin að koma. Partarinn með honum fylgja hérna skriðbelti. Þessi græja sem að þjónar einhverju tilgangi. Og þessi maður hérna sem eru á móta fúll á svipinu gurun í eppanum daginn. Þetta svona, það mjög svona vera ekkert það fáránlega margir kubbar í þessu sem þannig að sé það. Við erum svolítið fyrir það að hafa úvala marga kubba þessi ekki meira. Þetta er framleitt að þessu Sipco eða Sipo eða veit ekki hvað það er. Já, maður fundur þessu svo. Þetta kompani fer öllum er að sparlega með kubbana, svo er náttúrulega þetta er það sem að færa í hendurnar átt með kínversku kubbana. Það er búin að litla dót hérna á þeim sem þarf að þess að tálga af. Ekki öllum kubbana samt sumum. Það hlutur ekkert merkt í Lego við enn einu. Svo náttúrulega Lego kallinn, hann er lítur verið út en hann er ekki jepp frábær og þessi sem var í jeppanum. Svona, skriðbeltin þau eru eiginlega hefðið versta mál og ég sé fram á að þau verið þetta að vera að pláa á skriðdökunum í framtíðinni. Sjáðu þau, þau verpast alveg til. Þau svona hljóðið þeim líka. En samt þetta eru svona, þetta þessi skrýður ágætlega saman svona þessi skriðdryggi. Kubbarnir verðast tolla saman og til því að fáir kubbar er ekkert fleiri lög að kubbum í þessu hlumis. Þetta er bara einn hérna og hér annar. Excellent, við erum komið. Þetta er Sipo og kubbarnir sé ekki jafn góður og guti kubbarnir svo. Þeir eru svona lausar í sér einhvern veginn. Getum við að gert þetta. Þannig að þetta ekki vandamál, þessi hlutur hérna kostaði bara eitthvað 1000 kall. Ég held að þetta er náttúrulega mikið fyrir Lego. Sjáðu þetta hérna, þetta er Lego skriðdrekahlaup. Búin til að þrjumar stykkjum. Þetta er eitt stykki, það er hérna sikti á þessu. Þeir eru með spes skriðdrekahlaup, það er, já, í Lego framleiðir ekki svona, það er bara þetta Sipco kompani sem gerir það. Svo er annað sem ég er alltaf að sjá þetta við skriðdrekinn, bara þetta er að setja hlaupið á hann. Hvað er þetta? Í hvað fara þessi stykki? Þau bara stella hérna stykki er mjög áhugavert. Svo er bilað. Það er bara áttu auka stykki ákveðið að henda nokkur með svona bara kikið. Eitthvað svona auka, ég veit ekki hvað að gera við. Já, þannig að við geta að fara að fíkla því þetta er bara bónu, sko. Góðu partur við kínverska að dóti að það er auka kubbarnir, sko. En já, þetta er skriðdreki. Já, herri í gæðastandard heldur en ég bjóst við af einhverju sem kostar 1000 kall. Og er, já, lítur þokkala út líka. Lítur ekstra að fara bara út tilbúin að setja á hlaupið. Þetta er þess að Sipo skriðdrekinn fullsmíðaður. Já, þokkalega græja bara hreinlega soldið stífur sko. Eðli málsamkvæmt. Þetta er Guti bíllinn sem að var já nýr þriðjungi minni náttúrulega kostaði talsvöld minna. Svo er hérna þetta er svo alvöruleikum. Ég veit ekki hvernig þetta blandast allt saman. Jú, þetta gengur alveg fínt upp. Ekki það þessu. Já. Þessi pakkana þessu upp með hérna kallinum á skriðdrekunum hérna eins og hann er. Já, þetta er legoð passar fínt á Sipco skriðdrekan og kallinum á bílum hann alveg kemur bara vel út þetta. Ekki. Þannig að já, þetta alveg, það er púslast saman og virkar og já, er eiginlega tarfært betra heldur en maður bjóst við. Ég bjóst ekki til þess að kaupa passuður hreinlega saman út í öðafærið.